Come across my video, you have not subscribed to my YouTube channel, please subscribe to Pretty Go TV. Don't forget to hit that red button. Don't forget to like and don't forget to share. As you do so, may God Almighty bless you all in Jesus' name. I really appreciate all my amazing fans. I appreciate you all with the love of God, and I love you all. Please don't forget to share my video. Don't forget to like my video. As you do so, may God Almighty bless you all in Jesus' name. I love you all with the love of God. So, my people, I get small advice to our young girls for Europe. I get small advice for them because why? They say if you no talk to them, they no go get sense. So e get one video wey I just come across. As I come across this video, this girl carry herself come out for social media, begin dey talk. E say she go see one boy, 'cause the girl na Italy she dey. E say she go see one boy. As she go see this boy, e say the boy na Italy still dey. E say before she comot, she tell the boy say she no get money for transport. E say the boy come tell her say make she borrow money. E say she come borrow money wey she take transport go see the boy. E say as she come down, the boy come tell am say, "Take so so bus like this. I go wait on you for bus station. Wetin you wear?" So that make him take know. Say she come tell the boy say see wetin she wear. E say as she reach the bus station, she come come down. She dey call the boy. The boy no gree, the boy phone don off. Now the girl come carry herself come out for social media say, "Abeg, who go fit buy ticket for her with credit card? If he reach house, she go return the money back to the person again." What a shameful thing. What a shameful thing. You, young girl like that, big girl like that, you wan travel wey you know as some boys be. If you even tell the boy say you no get money, at least you go still chuck in 50 euro, put am for your wallet in case of scarcity. You go chuck in 50 euro, put for your wallet. Big girl, you wan travel, common money you no get. You no get. Wey you know as everywhere be. You know whether the boy wey you wan go see, you know whether he don see food eat. You know whether that boy don see food eat. Eh? You wan travel go see a man, you no fit owe money. If you no get money, you go wait. If you don get money, you fit travel. You fit travel, you fit get the money before you travel. Now you bring yourself come out for social media say who wan buy ticket for you. This one na shameful thing. Honestly, na shameful thing. As I see that video, I just dey vex say which kind nonsense be that one? Say you come dey come out, carry yourself come out for social media. Who wan buy ticket for you, make buy for you. Fine girl like that. Wetin dey pursue you dey go? Wetin dey pursue you dey go? You no get money to travel, you dey travel. Wetin dey pursue you dey go? Eh? Wetin dey pursue you dey go? Man wey you wan even go see, e no even see transport money come give you. As that man no see transport money to come give you, you no go know say that one na okpo, say e no get anything. You no go know say the man no get anything. Maybe the man feel say you get money, e dey find how e wan come still eat your money. Eh? You wey dey wan come still eat im money, you no get. You dey carry your bag, you dey travel. Abeg, our young girls, una no dey fool una sef. This one na fooling. This one na disgrace for some of our young girls. E no good now. This is really bad. E no good. This one na fooling now. Okay, as you come dey beg money now, you carry yourself for come out for social media. Any of your member of your family come see you now. That one no be shameful thing? That one no be shameful thing? Abeg, some of our young girl don reach the time wey una take receive sense. If person no talk to una, make una still dey use una sense. Make una dey use una sense, abeg. This one na shameful thing now. Shameful thing, big girl like that. You wan travel. Common money you no get for your wallet. You dey beg who wan buy ticket for you if you reach am. Okay, if they come buy the ticket for you, how you go come see the money take pay for the ticket to the person wey buy the ticket for you? How you wan take see the money take go pay for that person? You wey no see money take travel, na him wan see money if you don reach am go give person wey buy ticket for you. Abeg, go hide your face. Go hide your face. This one na shameful thing. You no even suppose to carry yourself come out for social media begin dey talk. Ha! Una still dey respect una sef now. Una dey respect una sef. You no even shame. Just carry dey explain. You go see one boy. Ah, no, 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 you be disgrace, honestly. You be disgrace for just carry yourself come out for social media, come dey talk. Say you dey look for transport money, you be disgrace. Italy, dem dey do shoroti now. You go sit down for ground, do shoroti for maybe before you do for 2 or 3 hours, you go see your transport money. Dey do shoroti. Just sit down for ground, begin dey beg money for there. For you to carry yourself for come out for social media, come dey talk, come dey explain wetin you see. Oh Jesus, wetin dey play? Wetin dey play our young girls? Wetin dey happen? If person no talk to una, make una still dey use una erere. Make una dey use una erere. Some of our young girls, una dey fool una sef. If una no see who talk to una, make una still dey use una sense. Make una dey use una sense because this one, e too much. E too much. And this thing now, e come give lesson to some of our young girls wey dey travel, dem no go get money. Dem say dem wan travel. This one don teach una lesson. If una wan travel, make una dey hold una money for pocket before una dey travel, because where una dey go, una no know as e be, una no know as that place be. Especially person wey you never know before, wey you wan go see. You no know as that place be, whether the person dey see food eat. Before you go spend like 2 or 3 days for there, hungry go finish you. If you get your money for pocket, you see money take eat. This one don already, e don really teach una lesson, eh? Abeg, our young girls, make una dey use una erere, abeg. Una no dey fool una sef for social media. Una no dey fool una sef. This is really bad, honestly. Abeg, I just come use this opportunity to advise some of our young girls. So I wan end this video for here. Please don't forget to like and don't forget to leave your comment. Don't forget to share to your friends and family. As you do so, may God Almighty bless you all. See you all in my